Sialen nga inanunsyo ti Philippine Sports Commission ang mga itibatang Pinoy 2025 hingga Oktubre 25 aging 31 ijay General Santos City. Ianunsyo kita pasama kitinaangay nga Philippine Sports Writer Association Forum ibilayang kalman ijay Rizal Memorial Sports Complex iti Malate, Manila na indauluan ni PSC Chairman Richard Bachman karaman the Project Head Dindin Orquiaga ken iti Technical Working Group. Dinasaw nga edisyon iti Batang Pinoy ket pakitampukan iti 27 nga sports. Kas kang runa na programa iti sports ti PSC ti Batang Pinoy ket mangipaay iti gundaway kadagiti atleta nga dan edad sa 17 agpababa ang makadiscover ket makabukel iti agbalin nga stars iti masangwanan iti sports ti Pilipinas. Manamnama sumurok kumurang sa 15,000 nga atleta iti intero pagilian iti makipagpaset iti nasao apay ayam. Kadwa iti 99.5 IFM Lawag. Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM.